13 boleros inolvidables de los 60. ¿Recuerdas cuando este bolero conquistó tu corazón? Sé que vi llover, vi gente correr. ¿O cuando este sonaba en la radio de tu antigua casa? Este tipo de canciones que se quedan con nosotros para siempre, no necesariamente porque sean famosas, sino porque tocaron nuestra vida en el momento justo. Hoy vamos a recordar 13 boleros inolvidables de los años 60, esas melodías que llenaron fiestas, balcones y tardes de verano con sus historias de amor y desamor. Prepárate para revivir todas esas emociones que creías dormidas. 13. Somos novios de Armando Manzanero. Somos novios, pues los dos. Eran los años 60 en Latinoamérica, las radios que parecían latir al ritmo de cada hogar y la sensación de que todo estaba por cambiar, pero el corazón todavía buscaba el refugio en la ternura de un bolero. Mantenemos un cariño limpio y... Fue entonces cuando un joven, Armando Manzanero, nos regaló Somos Novios, una canción que no necesitaba escenario ni grandes producciones. Bastaba la voz, la guitarra y esa magia que hace que un amor se sienta eterno. La primera vez que la escuchabas, era imposible no cerrar los ojos y recordar a alguien, esa primera novia o aquel amor secreto que te enseñó lo que significaba suspirar por otro ser humano. Manzanero, con su tono cálido y su manera de contar la emoción más sencilla, logró que cada palabra se sintiera propia, casi como si hablara directamente al oyente. Sin hacer más comentarios, somos novios. Somos Novios no solo conquistó México, pronto cruzó fronteras, convirtiéndose en un estándar romántico que incluso Frank Sinatra admiró. Esa universalidad nos recuerda que, aunque los años pasen, los sentimientos no cambian. Antes de seguir, nos gustaría saber cómo te llamas y qué edad tienes. Déjalo en comentarios. Sigamos. 12. No vuelvo contigo de Toña la Negra. Yo vuelvo a querer. Nos quedamos en México para hablar ahora de una actriz que se demostró a sí misma y al mundo que también podía crear verdaderas obras de arte hechas canción. En esa época mágica de los 60s, vimos explotar a Toña la Negra, que volvió a brillar interpretando No vuelvo contigo, una canción que llevaba la melancolía de su autor Agustín Lara a cada rincón de la ciudad. Su voz, profunda y cargada de sentimiento, tenía la fuerza de un abrazo que consuela y al mismo tiempo te recuerda que el amor a veces duele. Si el amor no existe. En cada verso, Toña contaba historias de amores que no pudieron ser, de promesas que se quedaron en el aire, de esas miradas que decían más que 1000 palabras. Escucharla era como abrir un álbum de fotos olvidado. De pronto, te encontrabas recordando una tarde lluviosa, un paseo al atardecer, o esa primera decepción amorosa que dejó huella. Yo comprendo que en mi soledad sufro. Un dato curioso es que esta interpretación de Lara, en pleno resurgir de su obra, permitió que muchos jóvenes y adultos redescubrieran el bolero como un lenguaje capaz de atravesar generaciones y que incluso se mantenga viva hasta hoy en día. Deja tu like si te gustan más las canciones viejas que las actuales. 11. Si tú me dices, ven de los Panchos. Si tú me dices ven, lo dejo todo. Había un grupo que no faltaba en ninguna casa que apreciara la buena música, y esos eran los Panchos, que, entre tardes tranquilas y domingos llenos de vida, iluminaban las radios con Si tú me dices, ven. Mis momentos más ocultos también te los daré. Este tema se convirtió en un himno para quienes creían que el amor podía cambiarlo todo. No era solo una canción, era un puente hacia los recuerdos más íntimos, esos que guardamos para nosotros mismos y que a veces solo una melodía puede despertar. Los Panchos tenían la magia de hacer que cada palabra pareciera un susurro directo al corazón. Escuchar Si tú me dices, ven, era como recibir una carta que nunca llegó o recordar un abrazo que aún se siente. En esos años, las versiones que circulaban en discos y radios lograban que jóvenes y adultos compartieran emociones que, de otra manera, permanecían calladas. Reír contigo ante cualquier dolor. La canción invitaba a la ternura y a la sinceridad, a confesar un deseo simple y profundo, estar cerca de quien amamos. Aunque originalmente escrita por Consuelo Velázquez, encontró en Los Panchos una interpretación que la hizo mundialmente conocida. Sus armonías y el trío de guitarras eran casi un lenguaje secreto que hablaba de paciencia, espera y devoción. 10. Voy a apagar la luz de Lucho Gatica. Para pensar en ti.
Este video no estaría completo sin incluir la aterciopelada e inolvidable voz de Lucho Gatica, que conquistó a toda una generación con Voy a apagar la luz, un bolero que se convirtió en un refugio para los corazones que aman en silencio. ¿Qué importa vivir de ilusión? Escuchar a Gatica era sentir un suspiro compartido. Cada frase, cada pausa, parecía hablarnos directamente al oído, recordándonos amores que nos marcaron, noches en vela y promesas que quedaron en el aire. La intimidad de esa canción tenía un efecto casi mágico. Podía transformar una tarde cualquiera en un recuerdo inolvidable. Apagar la luz para... Parecía una locura para aquel entonces, pero Voy a apagar la luz llegó a ser un éxito no solo en América Latina, sino también en España y en varias ciudades de Europa. La universalidad del bolero demostraba que las emociones no entienden de fronteras. Un hombre enamorado en México podía sentirse igual que uno en Madrid o Buenos Aires. 9. Contigo aprendí de Armando Manzanero. Existen nuevas y mejores emociones. Corría el año 1967 y la radio comenzaba a convertirse en el corazón del hogar. Por ello, cuando Armando Manzanero nos regaló Contigo aprendí, estábamos más que listos para recibirla. Este era un bolero que no necesitaba más que su voz y su guitarra para tocar lo más profundo del corazón. Contigo aprendí. Escuchar a Manzanero era como abrir un libro de recuerdos que creías olvidados. Cada frase parecía hecha para alguien en particular, para ese primer amor que enseñó lo que significaba esperar, confiar y sentir. Su manera de cantar transmitía ternura y seguridad, recordándonos que incluso en los momentos más sencillos de la vida, el amor puede enseñarnos lecciones que permanecen para siempre. Las cosas buenas ya contigo las vi. Contigo aprendí se convirtió en un referente de la música de la época. Artistas de otras generaciones lo reinterpretaron, pero nadie lograba capturar la magia original de aquel joven compositor que hablaba de aprendizajes del corazón. Esa universalidad hizo que muchas parejas recordaran su historia a través de esa canción, en bodas, aniversarios y encuentros casuales donde la música se vuelve memoria viva. Suscríbete al canal si te gusta la voz de Armando Manzanero. 8. Rayito de luna de los Panchos. Como un rayito de luna. Aquellos años dorados se vivían distintos, las calles conservaban un aire de misterio y las noches eran largas, iluminadas por faroles y por el brillo de las emociones que se compartían en cafés y salas de estar. Escuchar Rayito de Luna de los Panchos es volver a esa época donde cada palabra de cada canción tenía un peso especial. Así la luz de tus ojos a iluminar. Para quienes la escuchamos por aquel entonces, sabemos que la canción era una invitación a recordar los primeros encuentros, las miradas cómplices y los besos robados bajo la luz de la luna. Un dato curioso: aunque esta canción ya había sido interpretada por otros artistas, la versión de Los Panchos se volvió icónica. Como un rayito claro de luna. Pero lo más emotivo de Rayito de Luna es cómo sigue vigente. Más de 6 décadas después, la canción aún aparece en repertorios, radios y reuniones familiares, recordándonos que el bolero no envejece, solo se vuelve más íntimo. Escucharla hoy es volver a esos años 60, a la sensación de que cada emoción era pura y cada sentimiento eterno. Suscríbete al canal si te gustan las canciones románticas. 7. La puerta de los tres haces. La puerta se cerró detrás de... La vida cotidiana parecía moverse al compás de las emociones. Por ello, cuando los tres haces nos regalaron La puerta, se metió al instante en nuestro corazón. Un bolero que hablaba de encuentros y despedidas, con una sencillez que hacía que cada oyente se sintiera protagonista de su historia. Dejaste abandonada la ilusión. Aunque los tres haces ya habían logrado cierta fama, La puerta consolidó su estilo romántico y cercano, convirtiéndolos en referentes de los boleros de los años 60. Su interpretación delicada y sincera hizo que la canción traspasara fronteras, llegando a hogares en toda América Latina y dejando en cada familia un recuerdo imborrable de juventud y amor. La puerta se cerró detrás de ti. Lo más conmovedor de La puerta es cómo nos recuerda que cada adiós o cada espera tiene su propia belleza. La canción habla de paciencia, de esperanza y de la emoción que surge al abrir un umbral, literal o metafóricamente, hacia alguien que amamos. Nos enseñó que un simple bolero podía llenar nuestra vida de ternura, nostalgia y recuerdos imborrables. 6. La copa rota de José Feliciano. Contrario la recuerda.
mucho más tu corazón. Pero en aquellos momentos donde el amor nos traicionaba y solo la música podía acompañarnos, sonaba José Feliciano, que con su voz intensa y cargada de sentimiento, nos entregó La Copa Rota, un himno al desamor que nos hablaba de la pérdida, mientras intentábamos sanar nuestras heridas. Que me dio, mozo. Cada frase de la canción parecía hecha a medida para los que habían amado y perdido, para los que habían llorado en la soledad de su habitación o sonreído recordando un abrazo que ya no volvería. Su manera de interpretar transformaba la tristeza en belleza y la melodía en un compañero de emociones compartidas. Sírveme la copa rota, quiero sangrar gotas. Esta fue la canción que catapultó al éxito al artista puertorriqueño, y es que su fuerza radicaba en su capacidad de conectar con cualquier persona que alguna vez hubiera sentido un desengaño amoroso, recordándonos que la música puede unir corazones, aunque estén lejos. Hoy, más de 6 décadas después, La Copa Rota sigue tocando el corazón de quienes vivieron los años 60, evocando recuerdos de amores intensos y promesas perdidas. 5. Bravo, de Olga Guillot. Bravo. El final de la década se acercaba, pero la música solo se hacía más importante en nuestra vida, y en medio de la incertidumbre de la juventud, apareció la que sería bautizada como la reina del bolero. Olga Guillot lanzó Bravo, y de inmediato se convirtió en un clásico. Era una canción que no necesitaba artificios, bastaba su voz poderosa y cargada de emoción para dejar una huella imborrable. Todo aquello que se... Escuchar a Olga Guillot era sentir cada palabra en la piel. Bravo hablaba de orgullo, de pasiones intensas y de amores que se viven sin medida. Su interpretación transformaba cada verso en un acto de valentía emocional, un desafío, una confesión y al mismo tiempo un consuelo para quienes habían amado con intensidad. Que yo misma me espanto de mi forma de... Su fuerza interpretativa hizo que muchos otros cantantes intentaran versionarla, pero nadie lograba capturar la intensidad que Olga imprimía en cada nota. Cada presentación era un viaje emocional que hacía que el público suspendiera el tiempo y compartiera la emoción de manera colectiva. 4. Esta tarde vi llover, de Armando Manzanero. Esta tarde vi llover, vi gente con... La lluvia, ese sinónimo eterno de nostalgia y melancolía, sería la inspiración de Armando Manzanero para escribir un himno que se volvería parte de nuestro corazón. Esta tarde vi llover se metió en la prodigiosa lista de boleros que parecían detener el tiempo y dejar que el corazón recuerde. Vi que una vez enamorada. Escuchar esta canción es revivir una tarde de domingo, con la ventana entreabierta y el murmullo de la lluvia, acompañando los pensamientos más íntimos. Cada palabra de Manzanero transmite esa mezcla de melancolía y ternura que solo los grandes compositores saben expresar. Para quienes vivieron los años 60, Esta tarde vi llover no era solo música, era un espejo de emociones compartidas, de amores que llegaban y se iban, y de momentos que se quedan grabados en la memoria. La melodía y la sensibilidad de Manzanero lograban que cualquiera, sin importar dónde estuviera, pudiera sentir la misma lluvia, el mismo suspiro, la misma tristeza dulce que evoca el bolero. Es un ejemplo perfecto de cómo la música podía despertar emociones profundas en nosotros. ¿Cuál es tu bolero favorito? Déjalo en comentarios. 3. Perdón, de Vicente Fernández. Los boleros eran el pan de cada día. Pero desde México, un hombre tomaría lo mejor de aquel género para combinarlo con algo propio y dar como resultado canciones hermosas como Perdón. Escuchar a Vicente Fernández era sentir cada palabra atravesar el corazón. Perdón era un espejo donde muchos se reconocían, recordando aquellas discusiones que dejaban cicatrices, los silencios que dolían y la sensación de querer volver atrás para enmendar lo perdido. La fuerza de su voz y la sinceridad de su interpretación hacían que cada oyente reviviera sus propias historias de amor y desamor. Lo más conmovedor de esta canción es cómo refleja la vulnerabilidad del ser humano frente al amor. Pedir perdón, admitir errores y esperar una segunda oportunidad son sentimientos universales, y Vicente los transformaba en melodía. Hoy en día, Perdón nos sirve como un viaje al pasado, a los años 60, a la intensidad de los primeros amores, a los encuentros y desencuentros y a la certeza de que algunas canciones siguen hablando directamente a quienes saben escuchar con el corazón
2. El pecador de Alberto Vázquez. Reconozco, Señor, que soy culpable. Muchos boleros de la época hablaban solo de amor y desamor, pero eran pocos los que realmente se atrevían a ir más allá y hablarnos de problemas internos y aquellos sentimientos que muchos no nos atrevíamos a expresar. Pido, Señor, me vuelvas bueno. Alberto Vázquez fue de los pocos que dio un paso al frente, y cuando irrumpió con su interpretación de El pecador, un bolero con tintes de rock, rápidamente se convirtió en uno de los temas más populares del país. Su mensaje acerca de deseos, arrepentimientos y emociones intensas era justo lo que muchos de nosotros necesitábamos escuchar. El pecador no solo contaba la historia de un hombre enfrentando sus errores, sino que también hacía que cada oyente recordara sus propias vivencias, amores prohibidos o decisiones que dejaron huella en el corazón. Quítame su amor, porque soy... Lo más emotivo de este tema es cómo habla de la dualidad del corazón humano, amar y equivocarse, desear y temer. Escuchar El pecador hoy es un viaje directo a los años 60, a aquellos momentos en que los sentimientos se vivían con intensidad y en que la música tenía el poder de unir generaciones. Es recordar que algunas canciones no solo nos acompañan, sino que nos enseñan a sentir, incluso décadas después. 1. Nunca jamás de Roberto Torres, La Sonora Matancera. Llegar a quererte tanto. Por último, tenemos esta voz que seguro conoces bien, una que nos enamoró desde la primera vez que la escuchamos. Roberto Torres era el hombre detrás del talento, y acompañado de La Sonora Matancera, inundó las radios con Nunca Jamás, un bolero que se convirtió en un clásico del romanticismo, capaz de tocar el corazón de quienes vivieron esos años con intensidad. En su letra nos hablaba de amores eternos, de promesas que parecían capaces de atravesar cualquier distancia o dificultad, y de la esperanza silenciosa de que ciertos sentimientos permanecen para siempre. Mírame, bésame. La interpretación de este clásico cruzó fronteras y se escuchó en hogares de toda Latinoamérica, logrando que la misma canción uniera ciudades y países a través de la emoción compartida. La voz elegante y apasionada de Torres convertía cada línea en una experiencia íntima, haciendo que cada oyente reviviera su propia historia de amor y añoranza. Nunca jamás pensé. Escucharla es volver a la sensibilidad de los primeros amores y a la certeza de que ciertas melodías son capaces de mantener vivos los recuerdos, de hacernos revivir emociones que creíamos olvidadas y de conectar corazones a través del tiempo. Y así llegamos al final de este recorrido. Te dejaremos por acá un video con otra lista de viejas canciones si quieres seguir reviviendo la nostalgia de viejas épocas. Nos vemos en una próxima ocasión.